Just selliseid vingeid kukkumisi nägi siin Vooremäel, kus toimus siis noorte MK neljas etapp. Ilmataat mängis võistluse eel korralikult vingerbussi ja tegelikult oli korraldajatel arutluse all ka võistluse ära jäämine. Rada oli hommikul väga jäine ja ohtlik. Korraldajad otsustasid, et võistlus siiski toimub ning rajatraktor sõitis kell 10 raja üle ja võistlus algas lihtsalt planeeritust tund hiljem. Samas loobuti poolfinaal ja finaalsõitudest ning parimad selgitati välja kahe sõidu kokkuvõttes. Kui rajatraktor ja lumelabidad olid suure töö ära teinud, olid tegelikult loodud igati head tingimused vaatemängulise suusakrossi nautimiseks. Kui noortel oli väga palju kukkumisi, siis vanemad osalejad nautisid samas Vooremäe suusakrossi täiega. Näiteks Eesti koondislased Kaidi Kaasiku ja Keidi Kaasiku ei kukkunud rajal kordagi ja näitasid rajal väga head suusavalitsemise oskust. Numbrial 300 startis Keidi Kaasiku ja numbriga 301 Kaidi Kaasiku. Aeglasemad sõitjad jäid küll rajal ette, kuid mõlemad neiud jäid võistluspäevaga igati rahule ja võtsid N23 vanuseklassis ülekaalukalt esimese ja teise koha. Mina jäin väga rahule. Mulle meeldis rada, et hästi kiire lahendus on siin lõpus, et tuleb oma suuski hästi kontrollida ja siis lõpuni sõita. No sellist asja nagu suusakross tegelikult ju väga tihti treeningutele ei harjutaks. Ei harjuta, aga kuna väiksena sai harjutatud, siis nüüd on juba kasvud sees, ütleme nii. No mis te arvate, kuidas siis, kui palju sellest kasu on, et kui palju peaks harjutama suusakrossi üldse treeningutel, et kui palju, kui oluline see on, et kui te sprinti sõidate siin, et on ju näha, et tegelikult see koordinatsioon ja tasakaal, see on kõik väga oluline suusaspordis. Ja minu arust see on väga oluline ja eriti kurvid ja laskumised, et see annab nagu julgust juurde. Mitu kukkumist siis täna oli teil? Null tõliga. Kas siia tulles oli natuke hirm ka, et ikkagi väga jäine ja siuke keeruline rada, et ei olnud võibolla kõige lihtsamad olnud? Alguses võibolla tõesti, aga siis kui rajale rada käisin proovimas, siis tundus, et saan hakkama küll ikka. Kuidas seda rada iseloomustaksid? Kõigepealt on siis hästi karm tõus, et tegelikult seal tehakse ka päris palju asju selgeks, et seal on võimalik väga palju sekundeid ära andaks. On anda jah, aga ma proovisin pigem sealt just rohkem võita kui laskumistel see kord, et eesliiklejad ei olnud võibolla nii kiired mul, et laskumistel ei saanud nii hästi. Ma arvan, et noortel on lõbus, et siin kahjuks konkreetselt tänasel päeval on natuke ilm meil vingerbussi mänginud, aga ikkagi vaadata, et mulle tundub, et lapsed naudivad ja tegelikult on äge. Noh, valus on neid kukkumisi vaadata küll, aga see on mängu osa, et ma ütlen küll, et siukest asja on vaja, et siin õpivad lapsed suuska valitsema ja see tegelikult on ikkagi üsna oluline asi. Et kui... No mis see tänane etapp näitab, et milles siis noored võibolla peaksid kodutööd tegema, et selline suusa valitsemine, selline koordinatsioon, et seda tuleb siis harjutada? Jah, et tihti peale võibolla mõeldaksegi seda, et need ei ole olulised asjad, et hirmsalt pannakse julma trenni metsas ja higistatakse, aga need just nagu see ütles, et koordinatsioon ja osavus, et tegelikult see on väga oluline ja kui näha siin, et väga paljud kukuvad, siis noh, see ongi koht, kus tööd teha ja võibolla kevade poole harjutada rohkem mäesuuska ja nii edasi ja nii edasi, et eks sealt see osavus tuleb. M10 vanuseklassis oli kukkumisi palju ja kes vähem kukkus, sai ka parema koha. Kõige kiirem oli numbrial 13 sõitnud Jakob Pajur spordiklubist CFC. Tema võit oli ülekaalukas.
Teise koha sai numbrial 14 sõitnud Kasper Kala ja numbrial 15 startinud Sten Ots võttis suusakrossi etapilt kolmanda koha. No nii, sul õnnestus võit võtta, et kuidas suusakross meeldis täna? Väga meeldis, et mulle meeldib takistusi läbida. Kuidas need hüpped olid, et ei kartnud neid hüppeid ja läksid julgelt hüppesse või? Hüppeid ei kartnud, aga natuke kartsin moguleid. Kuidas seal mogulitel õnnestus sul, et tuli mõni käsi maha panna või kukkumine ka või said ilusti läbi sealt? Teisel sõidul pärast moguleid kukkusin. N10 vanuseklassis oli kiireim Griselle Milder RR suusaklubist, kes startis numbrial 2. Tüdrukud kukkusid palju ja Grisellegi pani esimeses sõidus mitu korda külje maha. Teise sõidu läbistav suurepärase ajaga ja see tõi ka võidu. Teine Kadi Bergman ja kolmas Carmen Nõmmiste. Saara Soome Võru suusaklubist pidi seekord leppima neljanda kohaga, sest esimeses sõidus lendas ta suure hooga rajalt välja ja tagasi rajale saamine võttis liiga kaua ja kaotas sinna palju väärtuslikke sekundeid. No nii, jäi tänase sõiduga väga rahule. Väga hästi. Kas kukkusid ka? Kolm korda. Aga ometi sinu aeg oli kõige parem, et teised siis ilmselt kukkusid veel rohkem. Jaa, aga mina kukkusin ikka kõige rohkem vist. Sulle selline suusakross meeldib väga või olete seda harjutanud ka varem treeningutel? Jaa, see on mu kõige lemmikum suusatamine. Kross. Selliseid hüppeid siin raja peal ei kartnud? Näe, see oli just põnevad hüpped. M12 vanuseklassis said kaksikvõidu Kagu Peatloni noormehed. Numbrial 73 startinud Märten Mätas võttis esikoha ja numbrial 77 startinud Mairon Niilus sai teise koha. Kolmas Hugo Fasõlev, nus spordiklubist CFC. Ka M12 vanuseklassis oli kukkumisi palju. N12 vanuseklassis oli kiireim Põlvamaa neiu Matilda Nuuma. Kahe sõidu kokkuvõttes sõitis teise aja välja Miina-Liisa Juhkam ja kolmas oli seekord Marta Järviste. No nii, kas murdsid enda suusakeppid ära täna või jäid terveks? Jäid terveks, õnneks. Jäid terveks. Kuidas rahule jäid selle suusakrossiga? Mitu korda kukkusid? Ühe korra kukkusin ikka teises sõidus, aga muidu oli väga lahe. Et väga hea meel, et selline etap ka on siin noorte MK-l. Jah. Krossi sõit on alati kõige lõbusam. Kas seal Põlvamaal siis treenid sina, eks? Et kas seal mõnikord harjutate ka suusakrossi? Jaa. Super töö, tüdrukud. Eile harjutasime. M14 vanuseklassis käis esikoha nimel võitlus kahe talendika noore vahel. Numbrial 144 võttis väga innukalt tõusu Aaron Rehema ja numbrial 145 startis Andreas Rääst. Paraku Andreas kukkus eelviimases kurvis ja ilmselt kaotas sinna ka esikoha. Lõpuks jäi neid lahutama vaid 2,8 sekundit. Kolmas oli Simon Salmu RR suusaklubist, kes kaotas juba üle 10 sekundi. No suht rahul üks kukkumine tuli, aga muidu oli kõik okei. Veits libe oli ka rada, aga muidu oli jah. Palju sellist suusakrossi harjutada saad? Ega üldjuhul trennis ju seda väga palju ei tehta ka? No ma eriti palju ei harjuta ja seda vahepeal meil on Lefandil mõned sellised hüpped, siis ma neid vahepeal teen. Aga muidu jah. Aga sa arvad, et on päris lahe, et selline formaat ka siin selles noorte MK-s on? No jah, ikka suht lahe on, aga mulle ma pole eriti suur fänn sellel. Mulle meeldib kukkumised eriti, aga muidu on hea lahe. N14 neiud võtsid tõusu väga särtsakalt. Anette Kivimägi numbrial 113 elas küll raja lõpus üle väikse kukkumise, kuid sai kiiresti püsti ja lõpuks oli tema kahe sõidu kokkuvõttes kiireim. Maria Liso Hor pani samuti külje maha ja kaotas lõpuks Anettele kahe sekundiga. Kolmas oli Maria Emilia Luik jõulusuusaklubist.
No nii, nüüd on siis see hetk, kus saab suusatreenerit teile otsa vaadata ja et mis siis teil ideid olete saanud siit, et mida, millest sa noori saab parandada? See on ääretult inspireeriv päev selles mõttes, et paras aeg on peeglisse vaadata, et kindlasti on hästi palju suusavalitsemisoskust võib-olla natuke puudu, mõnes kohas natuke üle, aga kindlasti näitab see seda, et võib-olla Eesti talv on selline, et kui on hea talv, me sõidame ainult kilomeetrit, teeme arendavaid trenne, aga unustame ära võib-olla selle ABC, eks ju, et see on küll koht, mille mina võtan siit kaasa. Kas on hea, et selline etapp on ka noorte MK-le, et tegelikult see ikkagi on võib-olla nagu mõnes mõttes hea arendav noortele? Jaa, mulle meeldib, loomulikult ma vaatan seda kõrvalt on ju, aga tegelikult, mis mulle selle etapi juures meeldib, et võib-olla siin saavad särada ehk need, kes äkki tavadistantsidele ei ole just kõige hilgavamad, et selles mõttes on kõik võimalus kõigile. Keegi kukub, keegi tuseb püsti, keegi sõida vaedida, keegi sõida, et see on äge. Noortel tuleb jah, selles mõttes tasakaalu ja just raja valiku oskust tuleb eelkõige mõelda nii-öelda, et sõidu ajal jõuaksid või õigesti reageerides nii-öelda, kuhu minna ja kuhu mitte minna. Mis siis järgmises suusatrennis noortele võib-olla selline harjutus oleks, et mis sa siit oled inspiratsiooni saanud, et kas tasuks noortel võib-olla, ma ei tea, mingit suusakrossi päev ka teha korra nädalas või korra kuus või kuidas see plaan oleks? Kindlasti tuleks hea osavus asju treeningutele sisse viia. Nüüd lähmegi laagrisse mammastesse, eks me näeme vaata, mis seal lumeolud on, aga saame ka mingit pulli teha jah, selles mõttes. Kõik mängud ja hüpped ja kõik tuleb sisse viia treeningutesse. Jah. M16 noormehed näitasid väga head suusavalitsemise oskust. Eriti hea soos oli Stefan Kivil, kes läbis esimesel korral raja ajaga 1.02,9 ja teisel korral 1.01,8. Need olid kogu päeva ühed kiireimad ajad. Kenneth Luuk kaotas kahe sõidu kokkuvõttes Kivilile ligi 5 sekundiga ja Ralf Mae umbes 6 sekundiga. No täna meeldis ikka hästi, et rada oli küll väga pehme, aga samas oligi, et pidi oskuslikult sõitma ja ma sain täna vist hästi hakkama siis. Kukkusid ka või kuidas sul oli täna? Täna õnneks ei kukkunud, et vahepeal oli küll täitsa napp, aga jäin püsti. No isa sulle mõnikord teeb ka sellised harjutusi treeniseks, et tuleb seal hüppeid teha ja värki, nii et teil on nagu see suusakrossi teema ikkagi treeningutel ka üks osa, eks? Ja just enne võistusi teemegi treenis selliseid harjutusi ja just asju, et siin ei kukukski, et püsti jääda. Vaatasin, et siin ka Tartus olid mingi aeg olid siin hüpped tehtud treeneritel, nii et sellest on kasu kindlasti ja tasub sellist asja treeningprogrammi võtta. Ja kindlasti, et see on tore ja arendab igast tasakaaluoskusi ja kõike, et see on väga hea. N16 neiud elasid üle palju kukkumisi. Kahe sõidu kokkuvõttes oli kiireim Noora Loreen Ossip. Teine Anette Ahu, kes kaotas võitjale 4 sekundiga ja kolmas Mirtel Kaljume, kes omakorda jäi 4 sekundiga alla Anettele. Eesmärk oli pigem ellu jääda ja mitte vigustusi endale tekitada. Aga selline suusa peal koordinatsioon ja selline tasakaal on sul väga hea siis, et kõra võitsid. No ikkagi vahepeal peaaegu tõmbas ikka jalad alt ära ka, aga õnneks jäin püsti. Kui palju te treeningutel harjutate selliseid? Noh, ma ei tea, hüppeid ja sellist asju väga, väga tihti ju ei tee, eks? Väga tihti, jah. Ei ole juhtunud niimoodi harjutama, aga ikka paar nädalat ette harjutame vahepeal ja. Ja kuidas siis on, et nüüd üks etapp on veel jäänud, et valmistud siis nüüd Haanjaks? Kindlasti, et kui klassika distants on ka, et mulle sobib kindlasti rohkem klassika distants. M18 noormehed kukkusid vähem ja näitasid ka mäest üles rühkides, et isegi tempo variandiga jõuavad seda ränkrasket tõusu võtta. Juss Leiner oli M18 klassis kiireim mees rajal, kuid ta kukkus viimases kurvis väga rumalasti, vahetult enne lõppu laskumist ja kaotas seal palju sekundeid, sest ei saanud piisavalt kiiresti püsti. Nii sai võidu hoopis numbrial 283 startinud Juhan Leenurm Tartu suusaklubist, kes kahe sõidu kokkuvõttes edestas Juss Leinerit 1 sekundiga. Kolmas oli Sander Saviste, neljas Joonatan Juudas ja viies Robin Kütt.
N18 vanuseklassis oli kiireim Gerda Kivil Emajõe suusaklubist ja Herta Rajas pidi sel korral leppima teise kohaga. Kolmas oli Kristina Rohi RR suusaklubist. N20 klassis võitis Ketrin Raudsepp ja teine Anni-Li Unn ja kolmas Sofia Karoliine Kvak. Kuidas sulle tänane suusakross meeldis? Suusakross on väga tore. Mulle täiega meeldib see, et asja sõita. See on nagu palju huvitavam kui niisama distantsi sõita ja seda on ainult korra nagu aasta jooksus ja see on nagu palju põnevam. Vaatasin tegelikult RR suusaklubi omadel läks päris hästi, et olete siis harjutanud ka seda seal treeningutel. Mina ise treenin Otepääl klubist eemal ja olen nagu proovinud hüpata ja pöörata ja teha sellist laalumid ja teistsugused asju lihtsalt nagu trenni lisada juurde, et siis oleks sellistes olukordades natuke kindlam olla. M20 klassis oli aga klass omaette Ralf Kivil Emajõe suusaklubist, kes M20 klassi võitis ülekaalukalt. Tasub esile tõsta, et ta oli ka kogu võistluspäeva ainuke, kes suutis raja läbida alla ühe minuti. Sõites välja täiesti erakordse ja ekstra klassist aja 57,9. Teine oli M20 klassis Lars Piirman ja kolmas Raimond Kaup. M23 vanuseklassis oli kiireim Hugo Johannes Nurk Emajõe suusaklubist, kellel jäi siiski väga napilt minuti piir alistamata. Ron Antero Borissoville teine koht ja Kasper Leele kolmas koht. Eks siin näha oli, et kõige väiksemad kukkusid kõige rohkem, aga eks seda osavust, seda ongi vaja, et see on kõige tähtsam peale võhma muidugi. No mõnes mõttes see hea, et selline etapp ka on siin noorte MK-l, et siis noored saavad aru, mida treenida. Jaa, täpselt, et eks seda julgust on vaja ja osavust ja see kõik on väga tähtsam. Natuke võibolla sellist kahevõistluse hõngu on ka siin, et kas siin on võibolla see koht, kus mõni noor saab äkki innustust ja tuleb miks mitte kahevõistluse treeni hoopis? Jaa, no selle jaoks oleks võinud siin hüppeid juures olla ja suuremad. Aga nüüd järgmises suusatrennis, siis mis sa ütled poistel, et mis see harjutus oleks, et mida tuleb nagu teha? Et kas selline suusakross võiks olla nagu, ma ei tea, korra nädalas või korra kuus treeningut üks osa äkki? Jaa, meie oma grupiga ikka teeme seda päris tihti, et no, osavuse taha otseselt jäänud. Täna oli siin korralik tõus ka, et eks see tekitas ka parajalt raskusi siin. Eks see tehnika ole tähtis, et sinna peale annab ehitada hästi. Mida nooremana tehnikale tähelepanu pöörata, seda kergem on suurene. Et hooaeg ei ole küll veel läbi, aga ma olen 100% nõus, et Tanel ja Jaak on teinud tegelikult väga head tööd ja kõik, kes neid veel aitavad. Et kui see mõte meil eelmine kevad nii-öelda sellega lagedale tuldi, siis õnneks väga palju keegi vastu ei olnud. Ja ütleme, et kes asjaga lähemalt seotud, et need juba, me teadsime juba eelmine aasta, et see tuleb äge asi. Ja nüüd ta kogub populaarsust ja ma olen kindel, et paari aastaga jõuab see sari noh, võibolla päris mitte sinna veel, kus ta mitmed aastat kõige popimal ajal oli, aga nagu näha, et igal etapil on osalejad rohkem ja kui ma eksis Alutagusel oli juba 400 osalejad, mis on juba päris hea number. Ütle lõpetuseks, et kas sa näed, et Eestis suusatamise kandepind on nüüd tegelikult ikkagi täitsa okei, et siit võib tulla küll mõni päris hea talent ja mine tea, võibolla me saame kunagi siit nende noorte hulgast tulevase olümpiamedalisti. Mitte ei või tulla, vaid tuleb. Et ma olen täiesti kindel selles, et ma olen nüüd käinud ka natuke rohkem siin vaatamas ja ma olen täiesti kindel, et siit tuleb. Noorte murdmakarika finaaletapp toimub 10. märtsil. Külg külje ja suusk suusakõrval võetakse hooaja viimasel etapil mõõtu ühistardist klassikasõitudes. Kohtumiseni juba 10. märtsil Haanjas.
Volkswagen.